Hej, tikilluarit, immaqa ersippianngikkaluartunga kisianni Kulturnetti kingusinaalaarluta alakkaasaalerpugut. Kulturnettiumik isumaqarlunga unnuami ammassasoq. Sunaaffa kulturaften immaqa. Massakkut Nuuk Centerimiit Namminersornerullutik Oqartussat allaffia alakkarparput. Immaqa matoreersimavoq. Ha? Receptionia ikumassagaluarpoq. Nå. Katuamut. Massakkut Katuami isilerpugut. Taqqamaniippoq Tele Greenland, Tele Post, Tele Greenlandiunngitsoq. A/S Inui. Qulatassuugut. Madon Air Greenlandimut. Hej. Ha? Katuap inoqarnermut. Katuap iluamik isinngilarput. Alakkarneqarsinnaasut iluamik ersarinnginnermik inoqarnermi. Aamma immaqa tupinnarpallaanngilaq piffissaq sivikitsuaqqap iluani ila kulturnetsertilerpoq. Madon kulturaften. Massakkut Air Greenland alakkassavarput. Massakkut Air Greenlandimut apuuppugut. Tassa. Inuppappappappa. Iso. Hej. Qoi. Black Ops 2, skulle jeg sige. Black Ops Ghost. Sumut. Hej. Ilaana illit. Takuss. Halløj. Hallo. Halløj. Hallo. Sumut? Suna? Tuluaasa. Sumut? Qaammat. Nuuttooqaqaanga. Aappaatigut qunusuikkaangami kikkulluunniit isersinnaatittarami kipi. Massakkut timmisartumut tikinnikuusimagusi nalunngilluakkassinnut alakkaavugut. Mittarfeqarfik. Taqqama annaassiniaasorsuupput. See. Hallo. Mittarfeqarfimmiut. Hej. Arnaq P. Johansen taaneqarpoq nalullugu susoqarnersoq. Tassalu unnummut pisut. Ajoraluartumik kingusinaarluta takkussimagatta. Uanga isumaqaraluarama kingusinnerusukkut naammassisartut sunaaffa. 45 minut missaannaat alakkaalluta taavalu biileqattaarniaraanni arlaannik imaattortaarniaraanni minutserpassuanngortarluta. Taamaammat annikikkaluarpoq kisianni neriuppunga nuannarilaarsimassagissi. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut. Bye. Qujanarlu isiginnaaravit. Bye.